Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ? Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ September pa 25 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi lawˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 10 te leh 12 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ bon lawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ pa taw yaꞈ k'aw teˇ caˆ caˆ tawˆ la leh nawˬ hui geh ngaˬ g'a gaˬ la tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ mawˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ. G'a mawˬ daꞈ ve k'o, nawˬ hui nyi ma yeˬ la tuˬ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ yonˍ ve leh nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'a law taˍ ve bon lawˬ hkawˇ. Kaˇlaˇ hpu bon awˬ paˍ shaˍ laꞈ lonˉ George Muller meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ 10000 g'aˇ hpaˆ hk'a gaˬ yawˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hu uiˍ taˉ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve chaw shehˆ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve pa taw, yonˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon yawˇ bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ lehˬ yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ suh kaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ suh ve hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ hpaˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ G'uiˬsha yaw hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ leh, g'a law taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. George Muller bon lawˬ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ maw chaweh lawˬ taˉ leh nyiˇ g'aˇ awˬ chawˇ pa nyi ma pa la kaꞈ, yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ hehꞈ yawˇ bon lawˬ ve hkawˇ biˇ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e leh bvuhꞈ tawˆ a leh, maˇ g'a maˇ coˇ te lawˬ chehˇ ve cawˬ ve, teˇ hpaˍ k'o nyi ma awˬ hk'aw ceh lawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ pa taw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ hk'a peu-eˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le hk'a peu-eˬ g'a ve laˇ? Bon lawˬ ve hk'e le hk'a peu-eˬ g'a k'o, miˬguiˬ hk'oˆ haˍ g'awˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Bon lawˬ ve hk'e hk'a peu-eˬ biˇ la k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Bon lawˬ ve hk'e le hk'a peu-eˬ biˇ la k'o, miˬguiˬ hk'oˆ shonˇ k'ai ve ce k'ai ve k'oˆ ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ peu-eˬ kaꞈ le, maˇ naˬ maˇ gawˬ puiˉ ve paw la sha la ve leh awˬ hk'aw leh uiˍ gaˬ mvuh gaˬ ve tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha yaw hk'awꞈ laˇ ve cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha maˇ yaw hk'awꞈ laˇ, maˇ piˇ laˇ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ g'a ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui ve bon lawˬ k'o g'a law taˍ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ haˉ maˇ g'a. Awˬ hk'awꞈ nawˉ a yehˇ yehˇ g'a law g'a ve pa taw, g'a law ve yoˬ k'oˆ ve, g'a law taˍ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ maˬ awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 10 te 12 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh, AD 57 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ chi ve htaꞈ yawˇ bvuhꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi Roˉmaꞈ venˇ lo maˇ gaˬ jaw sheˍ. Roˉmaꞈ venˇ lo maˇ gaˬ jaw sheˍ. Yawˇ bon maˍ toˇ ve, bon maˍ toˇ ve yaꞈ k'aw lo teˇ shehˆ pawˆ cawˬ taˉ ve, yaꞈ hk'aˇ Roˉmaꞈ lo maˇ gaˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ k'ai htaˇ hehꞈ, Roˉmaꞈ venˇ lo gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ tcuh yaˇ liꞈ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve yaꞈ k'aw te toˇ ve awˬ lawn htaꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw hk'aˬ hk'e ceh ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ awˬ bon piˇ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Pawˇluꞈ ve aˉ g'uiˬ ha, maˇ heˆ k'o Pawˇluꞈ ve haˍ piˇ caˆ leh Pawˇluꞈ yehˇ ve mawˇ hk'eu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ leh oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ k'ai-a k'o, chaw naˬ kaꞈ na-e la ve neˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ-e ve, oˇ hk'e ceh ceh kaꞈ G'uiˬsha chi Pawˇluꞈ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Pawˇluꞈ bon lawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ aˉ chu teˇ maˬ tcuhˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ geh lawˬ hkawˇ ve shehˆ pawˆ hk'a gaˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ ceh tiˉ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ bon lawˬ ve hk'e maˇ na-e tcuh laˇ tehꞈ kaꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 12 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, chi hk'aw lo Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ bon lawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ pa taw yaꞈ k'aw teˇ caˆ caˆ tawˆ la leh nawˬ hui geh ngaˬ g'a gaˬ la tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ lawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Pawˇluꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma ve bon lawˬ hkawˇ le k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ lo g'a gaˬ-e tuˬ ve, Roˉmaꞈ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve, oˇ kaˬ lo awˬ chawˇ te leh yawˇ hui yonˍ ve hk'e le, Pawˇluꞈ yonˍ ve hk'e le, Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ ve pa taw, awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve pa taw, Pawˇluꞈ chi Roˉmaꞈ lo k'ai gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'ai maˇ g'a le. Chi pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o, yaꞈ k'aw teˇ caˆ caˆ tawˆ la leh nawˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve awˬ pon, yawˇ hk'aˬ hk'e te lawˬ ve le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ te leh Roˉmaꞈ venˇ lo gaˬ-e tuˬ ve htaꞈ yawˇ dawˇ law leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, 25, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo g'aw nyi, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ bon maˍ toˇ a leh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpehꞈ yuˬ leh suhˉ jehˬ leh tiˉ pehˍ tuˬ te ve, suhˉ jehˬ ve yoˬ. K'o mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a haꞈ yuˬ ve le. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw chi tiˉ pehˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ le. Chi hk'e pa taw, jawˇmawˇ Hpeˍtuˆ le, jawˇmawˇ Hpeˍtuˆ k'oˆ ve chaw, Pawˇluꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Pawˇluꞈ chi suh keunˍ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ. Chi pa taw Pawˇluꞈ htaꞈ tiˉ pehˍ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ, Pawˇluꞈ htaꞈ tiˉ pehˍ tiˉ k'oˆ ve. Chi pa taw Pawˇluꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yuˇdaꞈ chaw suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ. Ngaˬ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ pa taw, jawˇmawˇ Kehˉsaˍ suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ haˍ tehꞈ, jawˇmawˇ Hpeˍtuˆ geh k'awꞈ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Hpeˍtuˆ chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma te jawˇmawˇ Aˍgiˇpaˆ hui geh k'awꞈ shiˍ k'ai leh, jawˇmawˇ Aˍgiˇpaˆ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ tawˇ yaw leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma Pawˇluꞈ chi ve htaꞈ maꞈ yaˇ teˇ taꞈ awˬ hk'aw lo keu peuˬ-a leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw te leh Roˉmaꞈ venˇ lo k'ai peuˬ-a ve yoˬ. Kehˉsaˍ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve, shaw tuˬ ve maꞈ yaˇ kaꞈ yawˇ g'a-e ve, awˬ hk'oˆ shaw tuˬ ve maꞈ yaˇ cawˬ pa taw, Yuˇdaꞈ chaw ve laꞈ hk'aw g'a ponˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ huiˉ sha hpawˇ g'a ciˇ k'ai ve 200 pa ve yaꞈ k'aw, 2300 pa ve yaꞈ k'aw chi awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ chi liꞈ hpu teˇ pehˍ kaꞈ maˇ peuˬ ve awˬ hk'aw lo, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ peuˬ leh shaw paˍ kaꞈ hk'a leh k'awꞈ te leh hk'aw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo te leh oˇ Roˉmaꞈ venˇ lo gaˬ-e ve yoˬ le. Ha pa shehˆ maˬ hk'e g'a ciˇ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ bon lawˬ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ pa taw yaꞈ k'aw teˇ caˆ caˆ gu laˇ leh gaˬ la tuˬ tehꞈ dawˇ law ve chi, hk'aˬ hk'e htaˇ ca biˇ la leh k'o, yawˇ a shu hpeh yuˬ leh yawˇ a shu tiˇ pehˍ tuˬ leh suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu ve teˇ yanˇ htaˇ le, choˬ kaˬ lo Roˉmaꞈ chaw hui ve huiˉ sha hpawˇ maꞈ yaˇ haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ te leh oˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca leh tiˇ pehˍ tuˬ ve k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi htaˇ, oˇ Pawˇluꞈ chi suh lawꞈ lawꞈ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ hpehˇ piˇ ve pa taw, Roˉmaꞈ venˇ hk'aw lo chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ daꞈ leh oˇ kaˬ lo bon hkawˇ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ ve hk'aw lo awˬ yanˇ nyiˇ hk'awꞈ hk'e chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 28, 17 leh 30 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ gaˬ-e htaˇ teˇ k'o yawˇ ve venˇbaˆ pa taw maˇ tiˇ pehˍ ve htaꞈ maˇ hkanˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ Niˉroˍ taˆ la htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi suh k'ai taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, g'a law taˍ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ maˬ k'oˆ ve chaw biˇ la ve, biˇ la tuˬ ve yaꞈ hk'aˇ g'a law-a ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon g'a law-a ve, G'uiˬsha chi Pawˇluꞈ htaꞈ kaꞈ law tcuh-a ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ biˇ la tuˬ g'a law ve awˬ yanˇ g'a yuˬ ve chi ve awˬ pon nyi ma hk'aw taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw g'a law ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ leh yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ ve pa taw nawˬ htaꞈ law tcuh laˇ ve hk'a dehꞈ law tuˬ loˍ ve, nawˬ dawˇ-a ve awˬ yanˇ leh G'uiˬsha dawˇ-a ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ, nawˬ awˬ pon awˬ yanˇ leh awˬ dawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ maˇ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi Noˉaꞈ G'uiˬsha iˉ kaˆ htoꞈ piˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a leh haw law k'oˍ te tcuh ve, hk'aˬ maw maw le k'oˆ 120 hk'awꞈ maw ve vaˬ. Aˍbraˍhanˍ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, yaˇ paˍ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ-a ve, g'a tuˬ 25 hk'awꞈ g'a law ve vaˬ. Moˉseˍ kaꞈ yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ yawˇ g'a law ve vaˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ Naˍtanˍ naˍ maˇ pfuhˍ laˇ-oˬ, Saˍmo-eˍlaˆ naˍ maˇ pfuhˍ laˇ-oˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ-oˬ kaꞈ, yawˇ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ. 13 hk'awꞈ hk'e Sawˉluꞈ ve laꞈ hk'aw g'a hpaw toˇ ve vaˬ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh k'o, G'uiˬsha k'oˆ-a kaꞈ maˇ hpehꞈ la k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law g'a tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te g'a tuˬ awˬ pon nyi ma taˇ keˍ, nyi ma taˇ mawˇ, nyi ma taˇ loˍ, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo law taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ neˇ geh ve pa taw, yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ neˇ geh pa taw Yeˍsuˆ geh ca lawˬ hkawˉ la ve a yiˇ kaꞈ maˇ teh piˇ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haˆ te piˇ-a loˍ shuˍ shaꞈ jaˇ teˇ hkui teˇ hkui g'aꞈ yuˬ leh k'oˆ chehˇ ve na bawˬ jaˇ k'oˆ caˍ caˍ gaˬ-e ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ, Chi hk'e ngaˬ hui yaˇ caˍ tuˬ te ve hk'e hpuiˇ a caˍ ve awˬ bon maˇ cawˬ, hpuiˇ a caˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi aˬ htoꞈ ma k'o, Oˇ yoˬ mehˍ, shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve cawˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ k'oˆ ve chaw hpuiˇ chaˇ chiˇ aꞈ k'o, hpuiˇ k'oˆ ve chaw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ shehˆ k'o, g'awˆ caˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, hpuiˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, yaˇ teˇ hpaˍ caˇ shehˆ k'o g'awˆ caˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon te laˇ peuˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ na la peuˬ k'oˆ leh k'awꞈ k'oꞈ e htaˇ na la ve htaꞈ g'a mawˬ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ g'aˇ yeunˇ hkanˍ ve k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ g'a law ve g'aˇ yeunˇ hkanˍ ve htaꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ, na hkaˆ hk'ehˇ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˆ laˇ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ k'o Yeˍsuˆ maˇ te, awˬ yanˇ gaˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ ve laˇ zaˍ vaˬ awˬ hk'aw lo nyi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Monica meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ geh lo Augustine meh ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve maˇ ha jaˇ. Awˬ yanˇ 20 hk'awꞈ hk'e yaˇ paˍ awˬ pon yawˇ bon lawˬ htaˇ yaˇ paˍ chi nyi ma pa la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ chi G'uiˬsha maˇ na ve maˇ heˆ, awˬ na tuˬ ve yoˬ, piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ lawˬ a sheˍ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui lawˬ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve meh. Awˬ nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ a ve yaꞈ hk'aˇ g'a lawˬ a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ chi nawˬ aꞈ cuˇ leh biˇ la tuˬ mehˆ, nawˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ ve chaw aꞈ cuˇ leh biˇ la tuˬ ve hpehꞈ ve pa taw, nawˬ g'a lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve k'o g'a mawˬ ve chi, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve hawˉ yehˬ kaꞈ te peuˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo taˆ keu leh, aˉ poꞈ k'o bon yehˬ hk'aw teh taˍ peuˬ. Ngaˬ awˬ hawˉ yehˬ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ aˉ poꞈ k'o hk'aw chehˇ ve maˇ hpehꞈ, bon yehˬ lonˉ te-a tehꞈ k'oˆ leh, Naˍtanˍ teˇ caˉ te leh k'oˆ ve, Naˍtanˍ kaꞈ haˉ te loˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Naˍtanˍ teˇ caˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ te maˇ hpehꞈ le. Nawˬ hk'a leh maꞈ bawˆ ve pa taw, maꞈ g'aˇ hteꞈ g'a bawˆ tuˬ sheˍ ve pa taw, nawˬ te maˇ hpehꞈ. Nawˬ ve yaˇ awˬ co-e htaˇ te piˇ. Hk'e k'oˆ leh hk'a leh gu teh-a k'oˆ leh, Daˍviˆ chi awˬ bon yehˬ lonˉ te tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a leh gu teh piˇ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ hpehꞈ la htaˇ, bon yehˬ lonˉ htaꞈ te taˉ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ leh ngaˬ hui te gaˇ ve kanˉ chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ te tcuh laˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ ve chaw htaꞈ te tcuh laˇ ve law. Chi pa taw oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a gu teh haˉ tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a law ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui lawˬ ve aꞈ kehˉ piˇ laˇ ve pa taw law tcuh laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lawˬ ve aꞈ kehˉ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ pa taw, awˬ lawn k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 3:20 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui lawˬ, ngaˬ hui dawˇ ve leh lawˬ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh piˇ laˇ tuˬ yawˇ gu taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Haˍnaˆ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw nyi k'o, mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Haˍnaˆ chi yaˇ maˇ cawˬ ve awˬ htoꞈ ma pa taw la le. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te piˇ tuˬ hpehꞈ ve law le. Yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, Haˍnaˆ lawˬ ve awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ ve awˬ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ awˬ leuˉ k'awꞈ piˇ htehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi g'a lawˬ ve k'oˆ chaw, ngaˬ hui lawˬ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh biˇ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ gaˇ ve pa taw g'a lawˬ ve law. Chi pa taw g'a lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ cawˬ taˍ ve pa taw, nyi ma taˇ luˬ, nyi ma yeˬ chaweh te leh G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ lawˬ taˍ g'a ve, haꞈ yuˬ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon hawˉ shiˉ hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ gawˬ leh g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'e, daꞈ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la peuˬ. Teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na yuˬ leh henˇ yuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a law taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui law puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yeunˇ hkanˍ puiˉ tuˬ awˬ pon, dawˇ law puiˉ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui lawˬ ve aꞈ kehˉ maˇ chaweh G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ law puiˉ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ hk'aw nyi ma yeˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi teˇ nyi, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh mehˆ hpeuꞈ mehˆ meuˇ naˆ zuhꞈ yaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ nyi ma g'a toˇ g'a k'ai g'a laˬ leh ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ hk'a dehꞈ gu teh taˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ naˬ maˇ shiˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ hk'a hawˆ hk'a daꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi teˇ nyi te tuˬ ve kanˉ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e, ngaˬ hui hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha yaꞈ nyi piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, nyi g'a g'a G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ ve pa taw, ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ leh yehˬ k'a g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hu uiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ shehˆ k'ai piˇ chehˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh ve dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ-oˬ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha ve bon shinˉ co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yaˇ ehˉ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ, maˇ luˬ maˇ paˆ k'ai tuˬ, awˬ hpfuhˇ te leh haꞈ sha tuˬ loˍ jaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ. Mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ chaw oˇ hk'e ve ponˬ hpehꞈ ve, yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ luˬ maˇ shawˉ k'ai tuˬ, Awˬ pa awˬ e ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve awˬ vuiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ daꞈ la tuˬ, hteˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, a shaꞈ uiˍ la heh la htaˇ k'o maˇ haˍ ceˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te puiˉ tuˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ pon, yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ maˍ piˇ loˬ mehˍ. Yeˍsuˆ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ. Mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ chaw oˇ hk'e ve ponˬ hpehꞈ ve, yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ luˬ maˇ shawˉ k'ai tuˬ, Awˬ pa awˬ e ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve awˬ vuiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ daꞈ la tuˬ, hteˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, a shaꞈ uiˍ la heh la htaˇ k'o maˇ haˍ ceˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te puiˉ tuˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ pon, yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ maˍ piˇ loˬ mehˍ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ daꞈ la tuˬ, hteˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, a shaꞈ uiˍ la heh la htaˇ k'o maˇ haˍ ceˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te puiˉ tuˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve